Kaham jotona no tini hingke babu thimani ekdin wngkha hingke tini borok iko pungo tanginai wngko thapla ostidon harsiro tam thapla hukchonani bagui thanglai phailaiya hingke tako borok tukui musui ayang phaikhe ma tukubula hingke tukui musui borok tabuk ri kuphur kanainai tamjani rok niyom rok khai tongo bong niyom hingke borok khe alka bo sokma chanai po emni khe debra rok niyom hingke ang nukmani ta nana thibur babu song khaimani ongo ama song songui maro hingke borok khai chao ta hingke borok khai borok borokma songnai po hingke ani bwsai songni joma to 3 jona bwchalamangni bo rimasa hingke bwrui tei basina nangya borok chwlamangni rok borok niji niji songui machanai bwtabo buphaiyung rok bongno alada khainai kari riri kha hingke ang tabuk nongno phunugo borok bong bagui nokon tei bwtui khe khaikha fataro. Ika borok khe kaka sosorni bwsarok mangnai bwrui mangnai iko o jaga bong nokon tei khai riri kha yang khe tamjani niyom rok iko borok khai rori rok swlainai kana khe bwtabo buphaiyung. Kebobo ani bwkarani buphaiyung tei masa kaka sosorno yongkhe kaki kakani bihi kaki iko bokhorok ri bokjak o jaga o tongbai sob sobi iko tei masa kaka thaisingo bwrui mangnani bupha iko gamsa kanjak asukjak kaka no ri khukjak rok jotto kaka mamang borok thangphaimani tukumani jotto gamsa kanlaijak ta berenda himthani joto khe kaka kusu abo si thwng tongjak kha bo ani kamsali bai iko bono chiro o mas na hey tama ay koni tagudana kapala khaibur hiye sigaros yang kai buphaiyung mamui songnai buta khai janai ko bokhai mamui song karanga bagai bokhai mamui songui tu nang ma kholoba buya putla nai thung tongmani yesi bok bogoi nung buir hojak do ma Tagde to man shon jaga diba khana rogle shone rogle shari rogle mama ija buri rong mang na nang thamjina khulmani hangka salai buri bai haja ka ani kaka jon kusuma sa phayo ngai babu bai khe mangni khe borok na pha to thangka babu phaini se phajau kha thangi tai se phapika bokhai ko kuthikari bai sokpa keta ga lama manbu kha bo ni bung tama ni thagon bung mo Agartala pu bin thagon bumo Agartala ni busuk yara sila ni thagon bung Agartala da ni babon bung ka tawon na khwai da ambasa monu fin chari negade mosaran chari seman ya thege dikhe yang khaya thek filjak biam khajak okay ejitini hamjuk jecho jano munikha tamne ar bon ni bapuno gari da ko omo ketal khaganya rita obo agin ni kesam ro bor rejak bole sungba koifol log rejak bole sung tabuk onko 13 din jara tei nerem si mamang nerem si palo ekdum kun kore khali kalo jira bai paspuron che teitam kala ja paspuron tongla sakai la je mane dalog rok ba sesana kha kalo jira mo sok thang ri manu tang kai thogo se hun maya pom ti moi rok no thogya moi ekdam thogya jumma ma jakabla Angkai
tan mani tam ni ya phang sibi tan ni sido borok bebe sin tan kha nang thangai tan reja an mobile camera hamliya hengke adin ni kangma video khaijak tongo do haipono ang mane wan chogui tongo tar mara jano riara jano kablai uja ka kuku hengke emne am dikhe kasin youtube direct khaijo tisa sriti torma hayengo mobile tong khaijo kun somoi mobile rok han dile drong thakang ka maya rong thangala diba borok tan ni tumana hengke am bagai ang abon dair na hanai tongo kaisa ngoni bagai mukumoni bagai ko Agartala ni bahamjang bokhanai kongmani gari sukai hari ani bo ani khe bising se kogo bege bosa an bokhanai kokhado khajo khaja sikon thamake khanai kogo honnyai rai rok sibika haipona ani nin haike wasin thangya da pora bala bala ke hi oro khanai kokmani ko thengse chongmai bole chalarung haike thengse bo an buskang ni camera hamliyo thotong botong bajakse Narkane egloge maisai bahai matong jakhasa Jitendra Barbota bhai wasmana egloge asung maisai tini ki egloge maisai thothoka moi thoka Jitendra songmai o sungmai am tei samaya Bota phayong asogoi maisai tong lakhabla tabo kha joton family kaisa asok laijak ungko salanya bagai tamo btei mane 13 din da khainai na hosini himania 7 din da khainai tai busuk sam tamor na borok salai bani o jaga asok lai obaje kok sa jongnai ko kamjali ko khoiri dahina ko kanja ko khay ani bakaran pore ni kaka mane bin bu phai ta engkai bit karawo asuk jak angko tan basai kai diwo asuk jak abo kai ko ani bakaran ni bahana jagli basaya ko pia bindara ni ke ani bakaran jagni an bukurang jengni ko bekara ayang ukolo ko tema sa kaka susa kaya ngo chero kaka song thalanya ongkhor ko Bobo khana ko khanai ni ke bo thasle serong telang segan hose dakai che thasel nakhar bai nang na hon khajar duty kore jan Boy Bawa dialog sim tong bawa. Kamu thalai sih ba? Pikai bor thanai Mung itu kedati pada. Ang punya saya di kerja. obokai an babuni bahana juk pi an bakara jang bahana juk pi obokai pia
Tata di mama. Tata cucu. Nggak ada betul. Hoja ka gari aro. Body hoja ka no. Kusuk bularo. Ma, thok bahai ka. Lain mai sa lai mai sa ko. Bon jatun sini ba yana ro. Oh, borok same course khai jongo. Khana. Okang to kusina. Ara ka kaki chang. Kaki phuno gra karna bang na. Ro bufa buma busai ko jatan tong bayo. Umka kaka jatan sai kusuni sai sakani. Angka tam chane kaka kusuni sakani. An kaka sosor kaki. Yang ka jabes pa. Matong. Yang ka melina bini kakani busao karata. Ancarai engko bini kaki bai bamsu tongsina angka tukunya karan. Jeng tini discuss khainai mane salaikia bufuru tam khanya nengkai sin deorma niyom rogo hangkai to engko 13 din khayo busa chalaganang rok ngai tangkai ang basin niyom seme deorma niyom bo engko hosini khaimani rok nukjago hangkai borkai mane bung niyom kha alada borok butau beng songoi chaima tongkai ichha mote khaima bo nung 13 din ke 13 din 7 din ke 7 din hangkai 7 din pore khailasinai panda ungko khailasinai hinita srado khailasinai hinai sung mane gong laikheta jotono ing laikheta 7 dinan khailasinai hinai hingkai sab tamrwnai taku buku busa buti rok tam rwnai aborok jotono salai pailakha ang no ulo sao no sung tam rwna naikha an bubrang sa sung tam rwna naikha an bubrang jak tam rwna naikha tei an kaka sung tam rwna naikha. Tabu kai sana jorani borok simalango mombati dopkati phano nango hunai thangai tonglakhe hingka kakani bwsarok thanai bikhe teren bai kaka bai khe jiten ro kanai ning saijong kanai ko borok wa Agartala thanai tongo tabu ko bin sali rok bai obo tren aing Agartala ni phai bele obo san Jabis bora thanai acha ang saira ang ya hanai minop sosol na busi ki regade কোন সময় চলে ya Bang station tunai nyai simlang habi borok gori phaisile tata borok scooty o khorok tongkasine thangana ko ang mori rok tabu hungkai singa solai tv nai tongo hungkan basai som mombati sokna thamani dopari sokna thamani borok phirok phekya mai hingke kaki songoi tong mai mui chinba taunor semana labra item simi kisa selayo tab labra mamang sai tong hingke dail bo ongko muk dail dehina abu singke abu kicha pona armangya jawi hingke labra mamang tongo TV nai tongo gaya bukani buprang sani bihik uya kenana song oke rezero joto supara bera jako tepa ko an busaka butri thago joka
tabung muturi dra bono hangka eke bono mutur kanyang wel rom khata gai tinin bagai asuk joratinyo norok an video no chajak tongkha like share te comment khaibaji tai subscribe khai korok tongo kisa subscribe khaibaji amo mang sawang bar bar chajak tongkha comment khaidi hor kaham jotonon